Mulai makan aja nani. Kelas nani merlupul nani. Kok do di lohok kamu kerja nami ruh namar gendeng. Tari doi sepat dohannya ke nabar jului. Setok amak dorerin na anak do. Alanong kubah hoka misakat ni beremon. Lasso hanami di pasangat na tulang doon ay patujulun sinamot ang giya madutu majakot ba majakot to dinyon labi dulu to dimon ang giya jupang tutok kaniluan na daw kana jinalahan na bamor-bor ha pero mon to mga ririt sa jupang na di patuntua masirokan ito di nang pinasa munawal karaja nami patujulun sinamot lasso hanami daw na mahal tito na tubidugian oras na lipas beremon na madjalo ganda masikap na diamo kaulang na rami na mga liyan. Nakuha ka ng baru asal berpekas lihat ka nauli dinanaing mga tatanong sa ima jalo pasok-pasok nako akabirin nami on bubi ba di hawak kang baru nami do iba nami do nami so manima nang gibirin nami asa kung dapat naniluduan na sida jupang na ginalahan na ano kusur nangyari bubi ba di akabat karejuan na saya dapat may bumubi na dito sa sekolah saya kaya napistar may dito matumanin masyarakat bumuli manang dito matumat ka. Alit ko magkamang guru. Asa ko pa sa kami paso-paso na bukin. Bumuli na to ibebere namin loko bere namin. Takas maju ko pa damang sila. Risman no bere namin sa debi. Sada mamuse itu iboto nami do dai nami. Sada ma tu kamu anong goro nami nomor tinudohon. Sada mamusean no tu goromu. Ati dia kurang ngomong. Nadi hiep do kami. Sini ka dulu. Nadi hiep do kami. Kata jo. Asonna di pos sudah ane ka to. Apina moro layon nomor tinudohon sada magiti si. Lima, saya ada nodi hamuna warna marang di museum. Songoni mamang galo.
Jadi kita makan kami. Kali dalam orang mengapun nahan itu tidak kata pasti ada semua. Tapi nasa berarti. Ada ketulah. Ada orang sokok Tuhan ya tanah di tanah ini dan. Pas sudah orang sokok ketanian tapi kata berarti. Ada orang buat ni orang nyor teremol. Itu jalan waktu kata waktu itu kata kaki kau pun ingat teremol pula. Malam sama dia tuh isi oli rohani teremol tu. Oh, ikoris itu jalan waktu kata waktu. Oh. Manggil katakan di kerja nami kan sedia nak dilakukan. Kalau tanya kemajuan, bawa pemandangan dia material nak. Untuk kita pada bangun kita anak kok kerja kan melayan dia tuang kau bulan. Kalau lain orang kata itu juga raka ini dulu di sosok di Balia. Las marhamuk kerja nami macam kau di tong malah sok kamu mall begitu dia. Masih nak awak dong kita mengaku. Iya. Ala nang kok di pasar kebelulat tak atau pasubaya di pasuhoras yang sebelumnya ke Tangiang asa masuk Mulyati hitang jaga aku hori patuhan nak kerja ni lulat tay ulat kami dikil berdulu kami tok kami ke Burunami pokok daun Burunami di son mulai seserah yang makam mulai tehur dasar Burunami alai mulai seserah sudah pagaru ke dasar Burunami tok pasal kami itu ketua Burunami Mulyati mas pulang dokter kita baru di kulit tahun diperak deh. Mau lihat mah di bata mau lihat mah nang di dasang nami sulang nami. Kung mau lihat itu mandi bawa setikyon. Dinaro hami tadi mau lihat ka sulakon. Dinamanuruk bagas ni sulang na. Kung masela situ turo hamu nakaku mamerek karoro nami. Dan majujur hamu akapung isi bayangan nami na sosial diay alay kami matanyang mato mata debata ang giat niyan karamakon bere munaon gabi anak simulo yajar na ulo mangajari ulat nyon dito masongan itu keluarga na ulo kuturat sa wak kanadenggan manghuto nakadat ruh ni habatahot tablan na tigulan nyari Katulang mau dapat ngusong ni nakin naboy tarpatu pahami narap do tula hula namyon dang boy hamu bosot dang boy hamu sagak marlopang akaraja nami bagian muna dari marga lepok kami dang nahudik nami mang metos nami akaraja nami hidup na boy tu ka tarpatu pahami akagaling muna di bagas etikyon alay matangyan mahita to ang debata lamuhu hadana kapasaria pasamutan ulat nautu kalumobi majakat tulakon asa boy mo se huari nautu bulan nyari alanya karaja nami naong pasahatamunan ake marhite pasu-pasu nago marhite ulos sitoro rabu masalah sitoro hanami ang dia mapasu-pasu na pinasahak muna gabi jupang na jinalahat dabot na niluluan ni haramakon ulat nautu bulan nyari Song aswani manang hami keluarga na sa luhut na. Mau lepetuk songoni hatan na jonok si dehonon nami karaja nami pa jonok ko mamata di bata dia kapasu-pasu na nalapas hatan na tuhida. Songoni mas sulang hatan na terpaksa kami sa kami pamuro muna sa tuang Di mulai tukudang mari pasal nami tuang selalu karaja ni ulan nami tulang nami tunggoli timur masalah kata di nami ke las orang nami merupuluk na nami dinang taru lihat karaja nami dia tanau dia tanah dinggan pasugay pasuhoras matong tangiang na pinasa indrajay di mana ro nyone akong nanyon madapatuk kamu tulang na ang giat matutu sa hata katangiang muli kerja nami jupang kanilun ni nyobe remon dabok ka ni luan binang taruluhan ni kerja nami hata na ulit na linggan pasugay pasuhoras matong tangiang sa pertung si pasabuhan nami tuwak di bara nami dila ang umay namin di dengan nami asar wakong nami song hata ni pisidua tua asar misyong raja metong na nyocok tiong Dinatarulian pasugay pasuhoras matong tangiang siya kamu kesalu raja ni bulan nami lang na kanang rolong roha majak ko na tumbalan majak ko manang tapon diyang
Patay hatatabban, pinasaan ko. Tamu do akka tanauli, hatanadinggat, tuhami, akka pergeleng mono, terlumudi ma, tu anak ibibere mono nang tupau mono. Suasoni madot, ulos na gajang, ulos na hapal, ulos sitorok rabu. At kerajaan nami, mga tuglas rohanami sa likod. Jadi disialani ak kerajaan nami, ahonum nami may buat tinggal. Jumani 10 itu mah jumani 10 ali. Hata nauli, hata nadinggan, pasugabi, pasuhoras, na pinasahak muna. Dihamu ak kerajaan hula-hula nami saluhuna. Terlumubi madi akka opung nami, do akka simatuan nami. Apun nami may martongan ibagas. Matutu moliati ma kerajaan nami. Lumeta.